Da bi lakše postigao unutarnji mir, trebao sam se riješiti nekoliko iluzija. Iluzija sviđanja. Ne moram se svima svidjeti. Iluzija pravde. Život nije fer. I to je u redu. Iluzija brzine. Ne kasnim, ali ni ne žurim. Iluzija objašnjavanja. Tko želi razumjeti, razumjeti će. Iluzija kontrole. Ne trebam sve držati. I ne držim. Iluzija pripadanja. Ne moram nigdje pripadati. Iluzija da nešto fali. Ništa ne fali. Iluzija da svi znaju šta rade. Većina improvizira. Iluzija da će netko doći. Nitko ne dolazi. Iluzija da se sve pamti. Svijet brzo zaboravlja. Iluzija da trud garantira ishod. Ne garantira. Iluzija da je bučno važno. Važno je tiho. Iluzija da svi žele dobro. Ne žele. Iluzija da je kraj loš. Kraj je olakšanje. I što ostane kad iluzije nestanu? Ostane mir, izbor, jasnoća, vrijeme, snaga bez buke, manje ljudi i to je dovoljno.